Можда будем. Можда будем тиша. А Рики? Что ради Рики? Наполе. Лая ли Рики? Не. Не. Него? Игра се Наполе. Неће га нега фачка таќе? Неће. Неће нега фачка се нега поресе? Неће. Може ли га фачка полеће? Njega možda vrabac, a ne pročka. Nije. Turički. Ima samo nekoliko dana, što ćeš? Možda onda idiš, ja sam ga to. Ne. Ne! Ne! Uvuči, ako ne dokom vide ga ostavim. Ne! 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 Oči, oči. Ne. Нега! Медлена! Иш! Идите. А? О, немой! А что ты тут? Ништо. Ништо? Ништо. Немой! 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 Ali to čerži, a? Nemoj! Nemoj! A nemoj! Nemoj, nemoj! Da bez kučerži pravi. Nemoj! Što je mama neraspoložena? Ne znam. Ste ljuti ili što? Nisam. Milena... Milena bi trebala da je u četiri došla ovamo od Milene. Au! Bang! Bang! Oh! Ovo je gura. Stav! Mana, uvijek moram da riti.